Көрермендерім үшін тағы да бір жағымды жаңалық. Қазақстан телерадио корпорациясы мен Өзбекстан кинематография агенттігі арасында бірлескен жобалар өндіру туралы меморандум бекітілді. Келісімге Өзбекстан Республикасының кинематография агенттігінің бас директоры Фирдавс Абдухаликов пен Қазақстан телерадио корпорациясының басқарма төрайымы Ләззат Танысбай қол қойды. Тараптар алдағы уақытта екі елдің мәдениеті мен туризм саласына бағытталған тележобалармен алмасу, сонымен бірге екінші дүниежүзілік соғыс жылдарын тылдағы еңбекті бейнелейтін бірлескен телехикая түсіру туралы келісімге келді. Әскери драма жанрындағы телехикаяда екі елдің жеңіске қосқан үлесін көрсету көзделген. Қазақстан телерадиокорпорациясы ТМД елдері телеарналармен контент алмасуды тұрақты түрде жүзеге асырып келеді. Корпорация сүрген қарашаңырақ сырғалым телехикаялары бұған дейін Өзбекстанның менің юртум арнасы.